Yiko Unscripted. My brother, God go bless Owiko. Owiko, you wan give your mama heart attack. Owiko, come here me for woman. I think say he wan propose. The mama don dey plan to swear. Pikin wey just train for NYSC, wey still dey camp, na him go kneel down for back of woman. Na him the mama ready, come give two hand to swear for am o. He never marry him mama finish. He never even rent one room. He never know how much for baby food. Na him wan go propose to a girl wey sharp pass am. Ayaga jege jege. Ayaga jege jege, sasa baby, baby to me. Owiko, you see, marriage e no easy at all. No be for small pikin, e happen to me. The people wey dey cheat pass now for Naija, wey dey follow woman for Naija, na married men na im we be. Marriage e no easy at all at all o. If to say me I know for life, I for no marry. If you be young boy, you never marry, abeg no try am. Marriage na war o, wetin we dey face. See my friend MOG, MOG marry last two months. Now, e dey enter im house like thief. E go dey enter dey sleep. Make im wife no know. Ayaga jege jege, ayaga da bra bra da bra bra da to you. Ayaga da bra bra da bra bra da to you. Marriage dey sweet very well, especially when husband and wife dey quarrel. Na that one na im dey sweet well well. The woman go sleep face this side, the man go sleep face this side. Men, we get pride, we no dey talk sorry. Better woman go open her eye o, dey wait, I am sorry o. Man, we no dey ever say I am sorry. But if you don wait your wife well, if the woman no talk for bed, the man go use leg dey find the wife. You go dey find your wife. Immediately your leg dey touch better wife, better wife go put her own on top. You go dey hear, I am sorry o, baby o, I am sorry o, sweetie o, I am sorry o. But if you marry vampire, or you marry kwikwi, or you marry destiny killer, you take your leg, you dey find bad wife. You use your leg, you dey find bad wife. Immediately your leg go touch bad wife, that leg you go see am for window, or you go see am for fan. Ayaba debe debe, ayaba dabra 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 dabra. Dem say Yoruba, I no like Yoruba people o. Dem no dey give money. Yoruba man go wan spray you money. Yoruba man go dey swear for you. Instead, he go just spray you money. You go dey hear, olóṣì olórí burúkú ọmọ àlè ọmọ jáde. Ayaba debe debe, ayaba dabra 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 dabra. Ayaba sanseba o. But before I go drop this mic, abeg, I want to spell Oyiko. I wan spell Oyiko. Everybody make we spell Oyiko. If I dey spell Oyiko dey go, all of una make una dey say ehen. As I dey spell, una go say ehen. Are we ready to spell Oyiko? If I dey spell, una go dey say ehen. Oya. E A R Y O P N T O Y A Z R U V 2 N O Z Y L U F O F 1. Na Oyiko I spell. Prabadense. Oya, make I do the one wey everybody don see. Oya, listen o. Yoruba people dey answer better name. When dem dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer rubbish name. Make I tell you, Yoruba people dey answer better name. When dem dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer rubbish name. For small you go hear Wale, for small you go hear Femi, for small you go hear Dele. E get the one dem call Owolabi. When dem come grow to make money, dem go change their name to useless name. You go dey hear Dagboro, you go dey hear Chuku Chuku, you go dey hear Jibu Jibu, Shaku Shaku, Adogodo. Igbo no dey do like that o. Igbo people dey answer useless name. When we dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer better name. Make I give you example. Igbo people dey answer useless name. When dem dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer better name. For small, Ifeanyi Nwanwu, Emeka Nwa Agbara o, Chima Nwantu o, Chibọdụ ụmụnna na-ekwu. When dem grow come make money, dem go change Ojimoto eme ọgọ o. Ọnwa na China, ọnwa na Malaysia, mmanwụ ndị ilo, mmanwụ zi ego. E get the one dem call Obama, Obabaka, legit money. Kadegedege, abadabrabadabrabada, ndowe. Ambambrubuzindere, adabrabadibribidi, na make una beg Baba, make una beg Buhari. Baba don ban everything, everything wey dey this country. Baba don ban the rice, Baba don ban the gel, Baba don ban turkey. E go Cotonou, go close border. I dey beg the Baba, make e no try go ban condom. If e ban condom, groundnut nylon go hear win. Ayabadebedebe, ayabadabrabadabrabada, ayabasaseba, ayabadebedebe saga o. Hola, DJ. DJ, wait. My brother, na when we dey do show, when show dey happen like this, you see why we say dey do me heat. We no dress now, e go be like say you broke. All this thing na wahala. As e dress, I be like all those Indian people wey don dey frustrated. I go island. I reach island. I go MC on the, hey, hold up. All those children, DJ, hold up, I no wan hear am. All those children wey dem born island, I go MC their end of year party. Primary school. Na there I know say if dem born you from Egbeda to Okoko, your number. The difference between you and a madman na tomorrow morning. I go there, I go to the island, a boy of 3 years came out. The guy stand. He said, "My name is Michael Bash. I want to recite a poem." I just park for my car, dey watch. The guy start for the school. The title of my poem is 10 Green Bottles. 10 green bottles standing on the wall. 10 green bottles standing on the wall. If one green bottle accidentally fall down, nine green bottles standing on the wall. Thank you. Now dem go say dem wan do matching song. Dem call another boy of 3 years old again. The boy stood. "My name is Part Five. Left, left." The boy dey carry leg small. Ajebo children. Left, left, right. I come dey wait, I dey wait to hear better matching song. Left, right. Next thing wey I hear na, "I love you, you love me, we are happy." Dem don dey go with a one big hug. And for my mind, I say thunder go fire all of them. When we go school, if you hear our matching song, e be like war. First of all, before you march for the school wey I go, Alaworo for Ojo, you go first tell the person wey dey your front, "Kunle, dress." Because una dey go kill. Then, second, you draw your knicker up. DJ, are you ready? Normal tempo. Now, any song wey I sing, if you sabi am, join me. Hear our own marching song. Na war front we dey go. Let's go, my DJ. Normal tempo. Give am volume. Now watch. You go tell am, "Lagos dress." Left, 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 right, left. Any song wey I sing, you sabi can join me. Left, right, go here. Wherever you go, wherever you see, do not say yes when you need to say no. We are HHBBY. We are HHBBY. We know, we are sure, we are HH. Baba Jumbo. Again, again. Now, Yoruba matching song, na be the worst matching song. Yoruba own, I no be Yoruba boy, but anyone wey sing join me, you go hear something like this. Bàtà mi àdúgbò. E get another one for Yoruba again. That one dey bring slap. Abẹ́ igi. E get another Yoruba again. E get one for Yoruba wey dey sweet me, eh? Igbo people go come say na the one ndara o. Una think say una sabi sing matching song. Igbo own dey be like Biafra war. You go hear, akwụkwọ na-atọ ụtọ. Eyi na nna gị. Another one. Ị tara akara, ị tara akara, ị ga-akwụ ụgwọ ya. Oh, Maggie. Oh, Maggie. Where shall I see my hope? Where shall I see my hope? DJ, hold on. Make I sign out. The problem of Nigeria now, since when Nigeria don hard, women are the problem of this country. They cheat anyhow. And for that reason, I'm going to pray a prayer that I come down. If you are a woman here and you are cheating on your husband, you are cheating on your boyfriend, okada go jam you in Jesus' name. Any woman wey dey here, you dey jump from one man to another, you dey deceive the man wey you dey with, thunder go fire you. Any woman wey go carry phone number dey go call another man number, your phone will never receive better call. Women, una turn to answer amen. Any man wey sit down here, you dey cheat on your wife, you dey cheat on your girlfriend, you dey waka from one woman to another, you know all the price of hotel for Alimosho, you buy motor, you no dey ever carry man, na only woman you dey carry. You are a man, you are planning to cheat, or you've ever cheated. Any business you put your hand this year, anything you dey find this remaining year, as far as you are cheating on your wife or your girlfriend, God go bless you.